Амар мэндэ, хүндэтэ манай харагшад! Шэнэ жэлэйнгээ шэнын 1-ндэ таанадаараа уулзаха аргатай байһандаа ехэ баяртай. Энэ гаража ерэһэн улаан морин жэлээр таанадаа бултыетнай халуунаар амаршалаад, ажабайдалдатнай амгалан тайбаниие, бэеын энхэ элүүрые, ажалай үндэр амжалтануудые хүсэн үреэнэб. За, мүнөөдэрэймнай «Бүргэд» дамжуулга эхилхэмнай. Манай студиин айлшан Сэлэнгын аймагай ёстой бүргэд хүбүүн, манай Буряад Уласаймнай дүрбэдэхи абарга болоһон, бүгэдэ буряадай «Алтаргана» нааданай абсолютно чемпион, абарга. Тиихэдэ Этигэл хамбын ехэ нааданай гурбадахи абарга болоһон, үшөөшье олон үндэр амжалтануудые туйлажа ябаһан хүбүүн Зоригто Цырендондопов. Зоригто. Сайн байна. За, Зоригтомнай мүнөө һаяхан Буряад Уласайнгаа бүхэ барилдаанай федерациин түрүүлэгшээр һунгагдаһан байна. Тэрээн энэ ушараар, Зоригто, танаа амаршалаад, баһал эмхидхэхэ гээд, бултыень хуу нэгэдүүлхэ, буряад барилдаагаа хүгжөөхэ ажалдатнай үндэр амжалта манай харагшадай зүгһөө хүсэнэбди. Баярлаа. За, энэ шэнэ тушаалда ороходоо ямар һанаан бодолтой, ямар зорилготой ябажа байһанаа манай харагшадта хөөрэжэ үгыт даа. Ну, манай федерация борьбы, бүхэ барилдаан гээд 2015 онһоо ажалаа эхилһэн байна. Тиихэдэ манай юунэй президент федерации Михаил Львович Дамбиев гээд, Этигэл хамбын барилдаанай абарга, чемпион «Алтарганын», тиигээд тиимэ хүн, тэрэ манай аха гээл даа. Арбаад жэл федерациингаа ажалые, энэ бүхэ барилдаагаа ябуулһан байна. Тиигээд энэ намар Михаил Львович намда яагаа юм, ну, звонилаад: «Зоригто, би арбаад жэл ажаллааб, ши оролсыш даа, давай, юу яабай», — гээд, федераци абаад урагшаа саашань ажалаа ябуулая даа гээд. Тиигээд би юу хэхэм даа, болохол даа гээд. Тиигээд нэгэ уулзаад, собрание, выбор юм хээгээд. Тиигээд мүнөө январиин 21-һээ официально уже федерациингаа юу болоод, ажалаа ябуулжа эхилээд. Тиигээд энэ федераци, бүхэ барилдаанайнгаа федерацитаяа январьһаа мүнөө болотор уже гурбан тэмсээн үнгэрөө. Тэрэмнай эгээ түрүүн сельхозакадемида залуушуулай барилдаан хээгээд, тэндэ гоё барилдаа хэжэ, түрүүшээр залуушуулай барилдаамнай Верхний Берёзовкын дасан дээрэ бүхын үргөө соо болодог юм, тэрэ юрта соо. Тиигээд тэрэнэйнгээ, тэрэ барилдаанай үшөө хайшан гээд, бүри, юу гэдэг юм даа, танюустай бүри нэгэ ехэ болгохо гэжэ оролсоод, тиигээд нэгэ сельхозакадемиингаа ректортой бидэ ошоод, ректортойгоо һайн уулзажа, танилсажа, это хамта даа гээд, тиимэ нэгэ болоод, нэгэ сельхозакадемиин открытый турнир бидэ залуушуулайнгаа, в общем, ну, студенческий тиимэ оюутангуудай барилдаан зохёогоо хэдэрнэ, хэн, Бэлигтэ Ботоевич сразу тиигээ, тиигээ, би хоёр гараараа дээшээ, энэ барилдаан манай сельхозакадемида, манай сельхозакадеми эгээ юу хэм даа, ехэ һургуулинуудһаа эгээ спортивна, эгээ үндэр нэрэдэ солотой спортсменүүд хуу тэндэ һурадаг байна. Тиигээд январьта, 20-ёодоор январьта тэрэ эгээ первый турнирээ үнгэргөөд. Тиигээд турнирнай гоё, гоё барилдаан тиигээд болоо, гоё бүри юм бэлэй, шагналтай, тиимэ гоё юм болоо. Тиигээд мүнөө һүүлын хоёр-гурбан үдэр үнгэрөөд байна, тэрэ Гомон дасанай хоёр буряад хамба ламынгаа жэл бүхэн болодог тэмсээнээ үнгэргөөд. Тиигээд лэ саашаа ехэ ажал, юу хэм даа, олон ажал байна. 2026 ономнай ехэ олон баяр наадамтай байна, Алтаргана байна, урдамнай 7 сарын эхинээр. 9 сарын сентябряар Этигэл Хамбын наадам байна, барилдаантай. Тиигээд олон барилдаанууд байна лэ даа. Тиигээд тэрэнэй юу гэхэм даа, энэ жэл залуушуулаа ехэ бэлдэхэ болоно, ну, бэлэсхэхэ даа. Нэгэ сугларжа, сборы гү даа, юу гү даа, нэгэ хоёр дахин уулзажа, тиимэ тренировка, нэгэ газар уулзаад, энэ Алтаргана наадан дээрэ, юундэб гэхэдэ, Алтаргана наадамнай улас хоорондын, тэндэмнай Монголһоо сайн бүхэшүүд ерэжэ барилдаха, Хитадһаа, Үбэр Монголһоо ерэжэ барилдаха байна. Тиигээд бүхы Эрхүүгэй бүхэшүүд ерэхэ, Агын бүхэшүүд ерэхэ. Тиигээд бидэн бүхы дэлхэйн буряадууд ерээд, тэндээ иигээд хүсэтэй хүбүүдынь ерэжэ барилдаха аргатай байна. Тэрэ энэ том баяр наадандаа ехэ бидэн бэлэсхэжэ. Холбоонойнгоо ажал, гол зорилгонууд, за, энэ мүрысөө эмхидхэнэт, тиигээд саашань дүрим юумээрынь, мүнөө манай үндэр түрэлтэ, манай Хамба ламамнай баһал барилдаагаа хүгжөөхэ гэжэ ехэ ажал ябуулна ха юм даа. Тиигээд таанар мүнөө иигээд холбоонтой, Саанхатаяа иигээд сугтаа иигээд ажаллаха болонот, тиимэ гү? Тиимэ, тиимэ. Уже энэ 2002 онһоо манай, юу гэхэм даа, буддийская традиционная сангха, манай Хамба ламатайгаа, Дамба ешитайгаа 2002 онһоо бүри ямар ехэ ажал хэгдэһэн байна. Бидэн тэрэ сагта, би бол юу гэхэм даа, юу гэдэм, но тэрэ сагта бидэн эгээл залуу, эгээл хүсэтэй наһандаа ябажа байгаад, тиигээд дасангуудынгаа наадамуудынь дагаад, бүхы Буряадаар, бүхы Агын нютагаар, бүхы энэ Буряадайнгаа аймагуудаар дагаад, тэрэ барилдаан дээрэнь барилдажа, ехэ нэрэтэй болоо. Минии һанахада тиимэ байна. Тиигээд тэдэ ходо олон жэл иигээд ламанарынгаа хажууд өөрынгөө дасангуудаа, дасанайнгаа нэрэ үргэжэ барилдаад ябаад. Тиигээд тэрэ тэмсээнүүдэмнай, тэрэ наадам барилдаануудамнай мүнөөшье болотор байна. Тиигээд бидэн мүнөө уже 30-40, юу гэхэм даа, наһа гараад, энэ барилдахаяа болижо байна. Тиигээд энэ федерацимнай вообще юунэй түлөө гэхэдэ, энэ барилдаанай үшөө үлүү хүн зон иигээд хараха аргатай байгаа бэлэй. Юундэ вообще барилдаан буряад зондо хэрэгтэй юм гэхэдэ, юундэ энэхэн ажал ябуулха хэрэгтэй гэхэдэ, тиигээд олон асуудал байна. Нэгэ асуудалынь гэхэдэ, федераци юундэ байха ёһотой юм гэхэдэ, олон бюджетный средств, ну, юу байна ха юм даа, тиигээд бидэн нэгэ юу гэхэм даа, посредник шэнги болоод, тэндэ барилдаан дээрэнь үшөө нэмэхэ юумэ нэмээд, тиигээд организационный момент байна. Тэрэниие яажа гоёор хэхэб, хаана хэхэб, ямар дүрим, урим, правила хэнэ, уже правила тиимэ байна, утверждённый официально Минспортын. Тиигээд положени юумэ зохёохо, призовой фонд, ямар тэрэ призовой фонд үшөө үлүү, үшөө үндэр болгохо. Тиигээд абарга болоһон хүбүүдые иигээд юу гэхэм даа, олон хүн танихын түлөө, танижа ябаһан иигээд газетэ гү, телевидени, али үгы болоо, энэ мүнөө олон социальный сеть байна, тэрээгээр ходо харуулха. Бидэн мүнөөдэр федерациин өөрынгөө Telegram-канал соо харахада бүлгэмтэй болоод байна. Бүлгэмтэй болоод байна. Тэндэмнай мүнөөдэр энэ 2 сара дотор 1000 гаран хүн бии болоо. Тэгээд үшөө саашаа бии болохо юм даа. Но ехэ һонирхолтой хаража байхада. Тэрэ дотор ходо манай түрүүшын союзын үеын бүхэ барилдаашад гээд нэгэ түүхэ юм гаргажа байгаад юм бэ. Олон түүхэтэй байна бидэн, сэхынь хэлээ бол, олон хүн тэрэнээ мэдэдэггүй юм байна. Иигээд хэдэн абарганууд, хэдэн аймагай, ямар, Зэдын аймагай ямар хүбүүд байнаб, иигээд хүн бүхэн танижа мэдэжэ ябаал, манай залуушуул мэдэжэ ябаал гээд хүндэлөөд, тэгээд саашаа гээд юу гэхэм даа, өөһэдөө бүри эдэнтэй гээд адли болохын түлөө, үшөө үлүү дээшээ өөрыгөө харуулхын түлөө гээд. Но барилдаагаал ехэ һонирхолтой болоо, ну, тиимэ ажал даа, манай федерациин. Һая Хамба ламатай уулзахадамни хэлээ һэн тэрээхэн, иимэ круг иигээд хээд мүнөө байна ха юм бибди даа. Энэ круг хээд байхада ямар болоноб гэжэ. Минии һанахада, ехэл хүн зугадахаа болино, тэрэ иишэ тиишээ гүйлдэхөө болино, иигээд лэ барилдаан ехэ һонирхолтой болоно. Үшөө ямарнууд, юун соо, правила соо, дүрим соо ямар ондоо юумэнүүд болохо гү, үгы гү? Правила нэгэ шанга болгоол, барилдаашуудынь өөһэдөө гээд, энэ правила яаха юм даа, юу гэдэг юм тэрэ, правилатайгаар тэгэжэ болохо, болохогүйень мэдэдэг бол, ну, круг гээд, энэ тойрог дотор барилдадаг болоод байна юм. Ну, сэхынь хэлээ бол, энэмнай ещё нэгэ пока туршажа байна. Эксперимент шэнгеэр барилдуулжа байна. Тэгээд саашаа, наверное, юу лэ, иигээл үлдэхэ байгаа бэзэ. Үгы бол, юунэй түлөө, но тойрог соо барилдаан ябуулна гэхэдээ, зарим манай залуушуулнай барилдахагүй гээд, хойшоо гээд ябахадань, манай барилдаа харагшад, но олон хүн харадаг, үзэдэг хүмүүс, энэ муухай байна гэхэд. А тэрэ тамирчин хүн шни зугадаад, нэгэ 5 минута иигэжэ барилдахагүй, би шуудаг дээрэ барилдахаб гээд, тиимэ һанаа табяад, тэгэжэ нэгэ юу хэндэ, тактика юм гү, юу юм бэ. Тэрэ тэгээд хажуу талаһаа харахада бол тиимэ юу, бидэн ходо гээд дуудаад хэлэдэг: «Ши юундэ зугаданаш, ши барилда», — гээд. Ну, байха, ну, тэрэ тиимэ хүн байбал. Тэгээд мүнөө тэрэнэй ходо тэгэжэ хэхын орондо тойрог хийгээд, тэрэ тойрог дотор барилдана. Гэхдээ, ну, та мэдэхэт, Ага дээрэ бол үнин, уже үнинэй гээд, границатай тоже тойрогтой барилдадаг. Тэгээд Эрхүүгэй буряадууд баһа юун дотор барилдадаг юм байна. Тэгээд нэгэ заа зааханаар бол энэ гурбан талын буряадууд нэгэ барилдаамнай нэгэдэхэл, тиимэрхүүл, тиишэл боложо байна лэ даа. Тээ, һүүлэй һүүлдэ иигээд лэ бултаа хуу нэгэ дүримөөр барилдадаг лэ. Нэгэл дүрим доро, нэгэ нэрэн доро иигээд барилдаагаа ябахад. Мүнөө хэзээ, 2 сарын 7-8-аар Якутия уряастай байгаа, типа, юу лэ, буряад хүбүүд ерэжэ, манай улас хоорондын турниртэ барилдаарагты гээд, президент федерации Нестеров гээд, Вячеслав Анатольевич уряа юм. Тэгээд бидэн тиишээ ошоходоо 17 тамиршад ошоод, манай Бурятиһаа. Агаһаа хоёр залуу хүбүүд ошоһон байна. Тэгээд Эрхүүһээ дүрбэн хүбүүд ошоһон байна. Тэгээд нэгэ 20 гаран буряадууд Якутиин барилдаан үзэхэ, барилдажа үзэхэ ябаад. Тэгээд юу хэндэ, эгээ айлшадһаа бол эгээ сайн барилдаһан буряадууд байна. Хабсагайгаар. Ну, мэдэхэт, хэн, хэды хоёр чемпионтой Бурятимнай. Ну, буряадууд бол общдоо бол нэгэ гурба-дүрбэн чемпионууд, хэдэн призёрнууд. Тэгээд, ну, юу, нэгэ һонин юм болоо гэхэдэ, тэндэ ошоходоо бидэн хуу нэгэ болоод, нэгэ талада һуунад, нэгэ газар суглараад һуунад, тэгээд гарахадаа Иркутская область гэнэ, нэгэнь Забкрай гэдэг гарана. Кыргызстан гэнэ. Нэгэнь Кыргызстан гэнэ. А якутууд бол харахадаа бидэнэй тэрэ Агын гү, Бурятиин буряад гү, Эрхүүгэй буряад гү гэжэ харахагүй юм. Тэгээд интернет дотор уншахадаа юу байгаа һэн, уже комментарий. Энэ буряадууд ерээд манай хамаг признуудыемнай абаад ябаа гээд. Тэгээд тэрэ али буряад, Кыргызстанай гү, Эрхүүгэй гү, Агын гү гээд тэгэжэ хэлэнэгүй. Хэлэнэгүй. Тиимэ һонин байна лэ даа. Но тэндэ ехэ һайн барилдаһан хүбүүд, 65-да Богомоев. Богомоев Александр. Александр. Хоёрдохи суурь дээрэнь Чимит Жамсаранов. Жамсаранов. 75-да. 75 дээрэ Жербаев Женя түрүүлээ. Хоёр дээрэнь Дмитрий Будажапов. Будажапов Дмитрий. Тэгээд гурбадахида Сандан Гармаев. Сандан Гармаев, тэгээд дүрбэдэхи Саян Жигзамаев. Тиимэ, тиимэ, аха. Тэгээд 85 килограмм дээрэ Ухинов Зоригто гурбадахи болоо. Уже ветеранууд. А, Зоригто. Зоригто. Аха. Арслан түрүүлээ. Будажапов түрүүлээ. Это хоёр за выход в финал гарахадаа тэгээд тасараад, нэгэнь финалда барилдаа, нэгэнь свыше ветеранууд, Цыбик Мансаров гурбадахи болоһон. Тиигээд хэн тиибэ гараа? Болот Дашинимаев. Болот Дашинимаев 90 килограмм дээрэ гурбадахи суурилзаа. Тиихэдэ үшөө нэгэ хэн? Ну, медальный зачёт, Якутия на первом месте, на втором месте буряадууд болоо. Зоригто, энэ буряад барилдаан, һур харбаан, моририлдаан, вот, энэ эрын гурбан наадамнай, танай бодоходо, юугээрээ удхатай, туһатай болоно гээшэб энэ арад зондо? Минии һанахада, буряад барилдаан юундэ хэрэгтэй юм гэбэл, эрын гурбан наадан гээд байна һэн даа, манай буряадуудай, бүхы монголой соёл. Тиигээд энэ том, манай бидэн хүбүүдые моририлдаан дээрэ, морин дээрэ суулгаад, һур харбажа һургаад, тиигээд барилдана. Энэ манай, минии һанахада, манай буряадуудай бүхы энэ голынь лэ даа. Энэ соёлой талаар, тиигээд тэрэнээ бүри гоёор гээд саашань тамир болгоод, тэрэнээ үшөө үзүүлжэ байхада хүн зондо ходо хэрэгтэй лэ хадаа гэжэ һананаб. Юундэб гэбэл, бидэн хүбүүдые хүсэтэй, зүрхэтэй, саашаа бүхы энэ амидаралдаа гээд саашаа ябахадань нэгэ юу гэхэм даа, нэгэ өөрын характертэй тиимэ залуу хүбүүд гараха ёһотой. Манай Европымнай абарга Мүнхэ Табутаров буряад бүхэ барилдаанай багша болоо. Тиигээ, тиигээ. Түрүүн нэгэ министр спорта Хамба ламын хоёр хөөрэлсөөн байгаа. Мүнөө Хамба лама, ну, буряад барилдаанай багша үгы гээд. Тиигээд мүнөөдэр бол манай министрын поручениеэр уже нэгэ, юу гэхэм даа, тиимэ арга гаргаһан байна. Тиигээд тэрээн дээрэ бол мүнөө Мүнхэ Табутаров Европын чемпион, Этигэл Хамбын барилдаанай, олон барилдаанай, ну, юун, абарга хүбүүн. Сэлэнгын аймагай Ноёхон нютагай. Тэрэ хүбүүмнай мүнөө шэнээр, шэнэ багша бии болоод байна. Уже бүри буряад барилдаанай багша. Тиигээд олон залуу хүбүүд ерэжэ, шэнэ багша дээрээ танилсажа, барилдаха тиимэ һураха аргатай болоод байна. Хамаагүй олон багшанар байна һэн даа. Цыбик Максаров байна, бидэн байна. Тиигээд бүри официально бол өөрынгөө энэ МПЭК центр соо, Борсоева улицаар, тэндэ уже Мүнхэ Табутаровнай уже ажалаа хэжэ эхилээ. Тиимэ дуратай гэртэхин, иигээд лэ бүхэ барилдаанай холбоондо хандажа, лично Зоригто Бадмаевич байха, Мүнхэ Табутаров байха, иигээд лэ манай буряад барилдаанай абарга хүбүүд иигээд саашань шабинуудаа дээшэнь гаргаха гэжэ, энэ буряад барилдаагаа хүгжөөхэ ажалаа иигээд эршэтэйгээр ябуулжа эхилбэ. За, Зоригто Бадмаевич, мүнөө шэнын нэгэн ха юм даа. Шэнэ жэлнай гаража ерэбэ. Манай барилдаанда дуратайшуулдаа, харагшадтаа, нютагайхидаа амаршалха боломжо танда байна. Буряад арад зоноо шэнын нэгэнээр гээд амаршалаад, гээд юу гэхэм даа, орожо ерэһэн гал улаан морин жэлдэ муу юумэ үзэнгүй гээл, саашаа хамаг һанаһан хэрэгтнай, ажалтнай, ябадалтнай гээд өөдэлжэл байгаасай. Тиигээд юу гэхэб даа, барилдаандаа ерэжэ хаража ябагты, барилдаагаа ехэ, барилдаан руу оролсоорогты гэхэ байнаб, залуу хүбүүдые барилдуулха надо. Юу гэхэм, энэ танай залуу хүүхэдтнай гээд гоё тамиршан болоод, бэе һайнтай, бэе шангатай, зүрхэтэй байгаасай 2026 ондо. Болтогой. За, иигээд лэ мүнөөдэрэймнай ээлжээтэ «Бүргэд» дамжуулга Буряад ТВ субаг дээрэ дүүрэхэ тээшээ болобо. Манай дэлгэрэнгы дамжуулгые Буряад ТВ субагай социальна сетинүүдтэ хараарайгты. Дахин уулзатараа баяртай, хүндэтэ манай харагшад. Баяртай.